Seigneur, je viens à toi sans masque, sans posture, sans phrase parfaite. Je viens comme quelqu'un qui est fatigué de porter trop de choses en silence, fatigué de réfléchir sans cesse, de revenir sur le passé, de se demander ce qui aurait pu être différent, fatigué de porter des responsabilités qui ne finissent jamais, des erreurs qui collent à la peau, des attentes impossibles à satisfaire. Aujourd'hui, je ne viens pas pour prouver quoi que ce soit. Je viens parce que mon cœur est lourd, parce que la culpabilité s'est installée doucement, presque sans bruit, et qu'elle a fini par prendre trop de place. Seigneur, tu vois cette culpabilité que je porte, celle qui me fait croire que tout est de ma faute, celle qui me répète que j'aurais dû faire mieux, dire autre chose, choisir différemment, celle qui me réveille parfois la nuit, qui revient dans les moments de silence, qui m'empêche de respirer pleinement. Je reconnais aujourd'hui que je suis fatigué de tout porter seul. Et si je suis honnête, Seigneur, je ne sais même plus exactement d'où vient cette culpabilité. Est-ce une parole que quelqu'un m'a dite, un échec que je n'ai jamais digéré, une responsabilité trop lourde prise trop tôt, ou simplement cette habitude de toujours me blâmer en premier? Je viens avec tout cela, sans chercher à me justifier. Je ne cherche pas d'excuses, je cherche du repos. Seigneur, tu sais à quel point il est difficile de vivre avec cette sensation constante de devoir réparer, de devoir porter, de devoir être fort même quand on ne l'est plus. Tu sais ce que c'est que de sourire alors que l'intérieur est épuisé. Tu sais ce que c'est que de dire « ça va » quand tout en moi crie le contraire. Tu sais ce que c'est que de continuer par habitude, par devoir, par peur de décevoir. Aujourd'hui, je te dis la vérité, je n'en peux plus de porter seul. Je te demande, Seigneur, non pas d'effacer le passé, non pas de me promettre que tout ira bien demain, mais de m'aider maintenant, ici, dans cet instant précis. Aide-moi à déposer ce poids, même lentement. Seigneur, je reconnais que la culpabilité m'a fait croire que je devais tout contrôler, contrôler mes choix, contrôler les conséquences, contrôler le regard des autres, contrôler l'avenir comme si tout dépendait uniquement de moi. Et ce contrôle m'a épuisé. Je reconnais que j'ai essayé de porter ce qui dépasse mes forces humaines. J'ai essayé d'être responsable de choses qui ne m'appartenaient pas entièrement. J'ai essayé de réparer des blessures que je ne pouvais pas guérir seul. J'ai essayé d'être à la hauteur de tout, tout le temps. Seigneur, je te le dis simplement, je n'y arrive plus. Et peut-être que je n'ai jamais été censé y arriver seul. Alors aujourd'hui, sans bruit, sans drame, je commence à lâcher prise. Pas tout d'un coup, pas parfaitement, mais sincèrement. Je te confie cette fatigue intérieure que personne ne voit, cette fatigue qui ne vient pas seulement du corps, mais du cœur, de l'âme, de l'esprit qui ne s'arrête jamais. Seigneur, je te confie aussi cette voix intérieure dure, exigeante, accusatrice, cette voix qui me parle plus fort que toutes les autres, cette voix qui me rappelle mes erreurs plus que mes progrès, cette voix qui me fait croire que je dois encore payer, encore prouver, encore compenser. Je te demande doucement, fais taire cette voix, pas par la force, mais par la vérité. Rappelle-moi que je suis humain, que je suis limité, que je peux me tromper sans être rejeté, que je peux tomber sans être abandonné. Seigneur, je reconnais que parfois, j'ai confondu responsabilité et condamnation. Responsabilité me pousse à grandir, la condamnation me détruit. Et aujourd'hui, je ne veux plus vivre sous le poids de la condamnation. Je veux apprendre à respirer à nouveau. Je veux apprendre à me relever sans me fouetter intérieurement. Je veux apprendre à avancer sans traîner chaque faute comme une chaîne. Alors, Seigneur, viens là où la culpabilité a pris racine. Viens dans ces mauvires que je revis encore et encore. Viens dans ces moments précis que je repasse en boucle. Viens dans ces décisions que je regrette. Viens dans ces relations où je crois avoir tout gâché. Je ne te demande pas d'effacer ma mémoire. Je te demande de transformer mon regard. Aide-moi à voir ce que j'ai appris. Aide-moi à voir où j'ai grandi. Aide-moi à voir que même dans mes erreurs, tu n'étais pas absent. Seigneur, si aujourd'hui je me sens coupable, c'est peut-être aussi parce que j'ai aimé, parce que j'ai essayé, parce que j'ai pris des risques, parce que j'ai voulu bien faire, même maladroitement.
Rappelle-moi que tout échec n'est pas une condamnation, que tout retard n'est pas une fin, que tout mauvais choix ne définit pas toute une vie. Je te demande la grâce de la douceur envers moi-même, pas une indulgence aveugle, mais une compassion juste. Aide-moi à me parler comme tu me parles, avec vérité, mais sans violence, avec lucidité, mais sans mépris. Seigneur, je dépose aussi la culpabilité que je porte pour les autres, celle qui me fait croire que je suis responsable de leur bonheur, de leurs blessures, de leurs réactions, de leurs échecs. Je reconnais aujourd'hui que chacun a son propre chemin, que je ne peux pas sauver tout le monde, que je ne peux pas réparer chaque histoire, que je ne peux pas porter toutes les douleurs. Je te rends ce fardeau. Je te rends ces responsabilités qui ne sont pas les miennes. Je te rends ces attentes impossibles. Je te rends cette pression constante d'être indispensable. Seigneur, apprends-moi à faire ce qui m'appartient et à te laisser faire ce qui t'appartient. Apprends-moi à agir sans me sacrifier, à aimer sans m'effacer, à aider sans me perdre. Je veux apprendre une nouvelle manière de vivre, une manière plus simple, plus vraie, plus respirable, même si cela prend du temps. Seigneur, reste avec moi dans cette prière. Ne me presse pas, ne m'accélère pas. Aide-moi à déposer couche après couche ce que j'ai porté trop longtemps. Je choisis, ici et maintenant, non pas de tout comprendre, mais de ne plus porter seul. Amen. Seigneur, je reste ici avec toi. Je ne fuis pas ce que je ressens. Je ne cherche pas à accélérer la guérison. Je reste, simplement, avec ce que mon cœur porte encore. Parce que même après avoir déposé une partie du poids, il reste souvent des couches plus profondes, des couches plus anciennes, des culpabilités plus silencieuses, mais plus enracinées. Il y a, Seigneur, cette culpabilité qui ne vient pas seulement de ce que j'ai fait, mais de ce que je crois être. Cette impression d'être insuffisant, de ne jamais être assez bien, de toujours devoir faire plus pour mériter l'amour, la paix, le repos. Je reconnais que parfois, je me sens coupable simplement d'exister comme je suis. Coupable de ne pas être plus fort, coupable de ne pas être plus stable, coupable de ressentir autant. Alors aujourd'hui, Seigneur, je te demande d'entrer dans cette zone fragile, là où je me juge sans cesse, là où je me compare, là où je me dévalorise. Je te demande de venir doucement, sans me brusquer, sans me forcer. Parce que cette culpabilité-là, je la porte depuis longtemps. Parfois depuis l'enfance, parfois depuis des paroles prononcées trop tôt, parfois depuis des regards qui m'ont fait comprendre que je n'étais pas assez. Seigneur, tu vois les moments où j'ai appris à me taire, à ravaler mes émotions, à porter ce qui ne m'appartenait pas, simplement pour maintenir la paix autour de moi. Et avec le temps, ce mécanisme est devenu une prison intérieure. Je suis devenu celui ou celle qui s'accuse avant d'être accusé, celui ou celle qui se justifie avant même qu'on pose une question, celui ou celle qui s'excuse d'exister presque. Aujourd'hui, Seigneur, je veux sortir doucement de cette prison. Je ne demande pas une transformation brutale, je demande une libération progressive. Apprends-moi que je peux être aimé sans être parfait. Apprends-moi que je peux être accepté sans être irréprochable. Apprends-moi de pouvoir respirer sans avoir tout réglé. Seigneur, il y a aussi cette culpabilité liée au passé. Des décisions que je regrette encore, des chemins que je n'aurais pas dû prendre, des paroles que je ne peux plus retirer. Je reconnais que parfois, je vis plus dans ce passé que dans le présent. Je revis les scènes, je refais les conversations, je réécris l'histoire dans ma tête. Et chaque fois, la culpabilité revient. Alors Seigneur, je te demande une chose simple mais difficile. Aide-moi à arrêter de me punir. Je ne dis pas que mes erreurs n'existent pas, je dis simplement que je ne veux plus vivre sous leur domination. Aide-moi à apprendre de ce passé sans y être enchaîné. Aide-moi à reconnaître mes torts sans me condamner à vie. Seigneur, montre-moi la différence entre responsabilité
et autodestruction. Responsabilité m'aide à réparer quand c'est possible. Autodestruction me maintient dans la honte. Je ne veux plus confondre les deux. Je te demande aussi, Seigneur, de m'aider à me pardonner. Seigneur, je reste encore ici. Je ne fuis pas. Je ne coupe pas la prière trop tôt. Parce que derrière la culpabilité, il y a souvent quelque chose de plus profond, quelque chose de plus silencieux, quelque chose qui s'appelle la honte. La honte, Seigneur, ce n'est pas seulement ce que j'ai fait, c'est ce que je crois être. C'est cette voix intérieure qui murmure « Tu n'es pas digne, tu es cassé, quelque chose ne va pas chez toi ». Et parfois, cette voix est plus forte que tout le reste. Je reconnais, Seigneur, que j'ai appris à cacher cette honte, à sourire quand ça fait mal, à paraître fort quand je suis épuisé, à faire semblant d'aller bien pour ne pas déranger. Mais aujourd'hui, devant toi, je n'ai plus besoin de faire semblant. Je peux dire la vérité. La vérité, Seigneur, c'est que certaines expériences m'ont marqué profondément. Des rejets, des humiliations, des échecs publics ou silencieux. Des moments où je me suis senti exposé, diminué, rabaissé. Et depuis, j'ai parfois l'impression de porter une étiquette invisible, comme si mon passé me définissait, comme si mes erreurs parlaient plus fort que mon cœur. Alors, Seigneur, je te demande d'entrer là où je n'ose même pas regarder, là où je me cache, là où je me juge, là où je crois que personne ne pourrait m'aimer vraiment s'il savait tout. Je te demande de venir sans accusation, sans violence, sans précipitation, parce que la honte ne se guérit pas par des ordres, elle se guérit par une présence. Seigneur, regarde-moi maintenant, non pas avec déception, mais avec vérité et amour. Aide-moi à comprendre que tu ne détournes pas le regard quand je suis fragile, tu ne t'éloignes pas quand je suis imparfait, tu ne te lasses pas de moi quand je tombe encore. Apprends-moi que ton regard restaure. Je reconnais aussi, Seigneur, que la honte m'a parfois isolé. Elle m'a fait croire que je devais tout porter seul, que demander de l'aide était une faiblesse, que parler était dangereux. Alors j'ai gardé le silence, j'ai accumulé, j'ai tenu jusqu'à l'épuisement. Aujourd'hui, Seigneur, je te demande de briser doucement cet isolement intérieur. Rappelle-moi que je ne suis pas seul, que d'autres portent aussi des blessures invisibles, que la vulnérabilité n'est pas un échec, mais un chemin vers la guérison. Seigneur, il y a des souvenirs qui reviennent la nuit, des scènes que je préférerais oublier, des paroles qui ont laissé des traces profondes. Je te demande de visiter ces souvenirs, pas pour les effacer brutalement, mais pour les transformer. Pose ta lumière là où il y avait de la peur, pose ta paix là où il y avait de la confusion, pose ta vérité là où il y avait des mensonges sur moi-même. Aide-moi à comprendre que ce que j'ai vécu ne définit pas toute ma valeur. Seigneur,
Je te confie la honte liée à mon corps, à mes émotions, à ma sensibilité. Je reconnais que parfois, je me suis senti trop ou pas assez, trop sensible, pas assez fort, trop lent, pas assez performant. Et cette comparaison constante a nourri la honte. Alors, aujourd'hui, je te demande de me réconcilier avec qui je suis, avec ma personnalité, avec mon rythme, avec mes limites. Aide-moi à accepter que je suis une œuvre en cours, pas un produit fini. Seigneur, il y a aussi cette honte spirituelle, celle qui me fait croire que je devrais être plus croyant, plus confiant, plus stable. Quand je doute, je me sens culpable. Quand je fatigue, je me sens défaillant. Alors, Seigneur, libère-moi de cette pression. Rappelle-moi que la foi n'est pas une performance, qu'elle peut trembler, qu'elle peut hésiter, qu'elle peut pleurer, et qu'elle reste précieuse malgré tout. Je te demande aussi, Seigneur, de guérir la honte qui m'empêche d'aimer pleinement, la peur de rejeter, la peur d'être abandonné, la peur d'être découvert. Aide-moi à aimer sans me cacher, à recevoir l'amour sans suspicion, à croire que je peux être aimé tel que je suis. Seigneur, je te remets les masques que j'ai portés trop longtemps, les rôles, les protections, les façades. Je n'en ai plus besoin devant toi. Je peux respirer. Je peux me tenir là, simplement, avec tout ce que je suis. Je te demande maintenant, Seigneur, de remplacer la honte par une identité plus vraie. Pas une identité basée sur mes erreurs, pas une identité basée sur mes échecs, mais une identité enracinée dans ton regard. Rappelle-moi que je suis digne d'amour, digne de repos, digne de patience, même quand je n'ai rien à prouver. Seigneur, si la honte revient demain, si elle essaye encore de s'installer, apprends-moi à lui répondre doucement, non pas avec enguerre, mais avec vérité. À dire « Je ne suis pas parfait, mais je suis en chemin. Je ne suis pas sans faute, mais je suis aimé. Je ne suis pas seul, même quand je me sens vide. » Reste avec moi, Seigneur. Continue ce travail lent. Je ne cherche pas une guérison instantanée, je cherche une paix durable. Je te fais confiance pour la suite. Seigneur, je sens que quelque chose commence à changer. Ce n'est pas spectaculaire, ce n'est pas bruyant, mais c'est réel. C'est comme une respiration plus profonde, comme un poids qui se déplace doucement, comme une tension qui commence à se relâcher. Je ne suis pas encore complètement en paix, mais je ne suis plus exactement au même endroit. Et pour cela, Seigneur, je te dis merci. Merci parce que tu travailles souvent là où personne ne voit. Merci parce que tu ne forces pas. Merci parce que tu respectes mon rythme. Seigneur, maintenant que la culpabilité a été nommée, maintenant que la honte a été exposée à la lumière, je te demande de commencer la reconstruction. Pas une reconstruction parfaite, pas une version idéalisée de moi-même, mais quelque chose de plus solide, de plus vrai, de plus paisible. Je te demande de réparer mon regard sur moi-même. Pendant longtemps, je me suis regardé avec dureté, avec exigence, avec mépris parfois. J'ai appris à voir mes défauts avant mes qualités, mes erreurs avant mes efforts, mes chutes avant mes progrès. Aujourd'hui, Seigneur, apprends-moi à me regarder autrement. Pas avec indulgence aveugle, mais avec justesse. Aide-moi à reconnaître ce que j'ai traversé, ce que j'ai porté, ce que j'ai supporté en silence. Aide-moi à voir que, malgré tout, je suis encore debout. Seigneur, je te demande de réparer mon cœur fatigué. Ce cœur qui a trop donné, trop encaissé, trop résisté. Ce cœur qui s'est parfois fermé pour ne plus souffrir. Je te demande de l'adoucir sans le fragiliser, de l'ouvrir sans le rendre naïf. Donne-moi un cœur capable de ressentir sans être submergé.
un cœur capable d'aimer sans se perdre. Seigneur, je te confie aussi mon rapport au temps. La culpabilité m'a souvent enfermé dans le passé. La honte m'a fait craindre l'avenir et j'ai oublié de vivre le présent. Aujourd'hui, Seigneur, aide-moi à revenir ici, maintenant, à cet instant précis. Apprends-moi à vivre un jour à la fois, une étape à la fois, sans me punir pour hier, sans m'angoisser pour demain. Seigneur, je te demande de réconcilier mon corps et mon esprit. La culpabilité m'a tendu, la honte m'a contracté, l'angoisse m'a épuisé. Aide mon corps à comprendre qu'il peut se détendre, qu'il n'est plus en danger constant. Pose ta paix dans mes épaules, dans ma poitrine, dans mon ventre. Apprends-moi à respirer sans peur, à me reposer sans culpabilité, à ralentir sans me juger. Seigneur, je reconnais que j'ai souvent cru que la paix devait se mériter, comme si je devais d'abord être irréprochable, comme si je devais régler tous mes problèmes, comme si je devais devenir quelqu'un d'autre. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de croire que la paix est un don que je peux recevoir même imparfait, même fatigué, même en chemin. Seigneur, je te confie aussi mes relations passées, celles qui se sont mal terminées, celles qui m'ont blessé, celles où je n'ai pas su aimer correctement. Je ne te demande pas de tout réparer, je te demande de m'en libérer intérieurement. Libère-moi du besoin de me justifier, du besoin d'avoir le dernier mot, du besoin d'être compris par tout le monde. Donne-moi la paix de laisser aller. Seigneur, je te demande maintenant de fortifier mon estime intérieure. Pas une estime orgueilleuse, pas une confiance arrogante, mais une stabilité douce. Aide-moi à croire que j'ai de la valeur même quand je ne produis rien, même quand je ne réussis pas, même quand je doute. Rappelle-moi que ma valeur ne dépend pas de mes performances, mais de ton regard. Seigneur, si demain la culpabilité revient, si la honte frappe encore à la porte, donne-moi la force de ne pas replonger. Apprends-moi à reconnaître les anciens schémas, à m'arrêter plus tôt, à demander de l'aide plus vite. Je n'ai pas besoin d'être parfait, j'ai besoin d'être honnête. Seigneur, je te demande aussi de rééduquer ma mémoire émotionnelle. Ces réactions excessives, ces peurs disproportionnées, ces blocages qui surgissent sans prévenir. Aide mon cœur à comprendre que le danger est passé, que je suis en sécurité maintenant. Rééduque doucement mes émotions, sans violence, sans pression. Seigneur, je te confie mes nuits. Quand le silence amplifie tout, quand les pensées reviennent, quand la fatigue rend tout plus lourd. Sois présent dans ces moments-là, même sans mots, même sans réponse. Ta présence suffit. Seigneur, je commence à croire que la paix n'est pas l'absence de problèmes, mais la certitude de ne plus être seul face à eux. Je commence à croire que je peux avancer sans porter tout le poids du monde. Je commence à croire que je peux me déposer. Alors aujourd'hui, je choisis de lâcher un peu plus. Je ne lâche pas tout d'un coup. Je lâche ce que je peux maintenant. Je te confie ce que je ne peux plus porter seul. Seigneur, continue ton œuvre en moi, même quand je ne sens rien, même quand je doute. Je te fais confiance pour ce que tu reconstruis lentement. Amen. Il y a un moment, quand on porte la culpabilité trop longtemps, où la fatigue ne vient plus seulement de ce qu'on a fait, mais de ce qu'on essaie encore de contrôler. Contrôler ce qui est déjà passé, contrôler l'image que les autres ont de nous, contrôler les conséquences, contrôler la douleur pour qu'elle ne déborde pas. Et cette tentative constante de tenir debout par ses propres forces finit par user l'âme. Alors maintenant, doucement, sans brusquer ton cœur, je t'invite à entrer dans un autre mouvement. Un mouvement qui n'est pas une fuite, un mouvement qui n'est pas un abandon irresponsable, mais un abandon confiant. Pas parce que tout est réglé, pas parce que tout est clair, mais parce que tu reconnais enfin que tu n'as plus à tout porter seul. Respire lentement. Laisse tes épaules descendre. Laisse ta mâchoire se détendre.
et écoute ces mots non comme un ordre, mais comme une permission. Tu as le droit de lâcher. Lâcher le contrôle ne veut pas dire nier ta responsabilité. Cela veut dire accepter que tu n'es pas Dieu, que tu ne peux pas réparer tout, comprendre tout, maîtriser tout. Il y a des erreurs que tu reconnais, il y a des conséquences que tu assumes. Mais il y a aussi une limite humaine, et cette limite n'est pas un échec, c'est une vérité. Seigneur, maintenant nous venons à toi avec ce qui résiste encore. Nous avons déjà nommé la faute, nous avons déjà reconnu la douleur, nous avons déjà commencé à guérir ce qui était brisé. Mais il reste souvent une chose profondément enracinée, le besoin de contrôler pour ne plus jamais souffrir ainsi. Alors aujourd'hui, nous te demandons quelque chose de délicat. Apprends-nous à lâcher sans tomber, à remettre sans disparaître, à confier sans nous nier. Seigneur, regarde ce cœur qui s'est épuisé à vouloir réparer seul. Regarde cet esprit qui analyse tout, repasse chaque scène, comme s'il pouvait réécrire le passé. Nous te remettons cette lutte intérieure, pas avec des mots parfaits, mais avec une fatigue honnête. Il y a des nuits où le contrôle prend la forme de rumination, des journées où il se cache derrière une hyper-responsabilité, des relations où il devient peur de décevoir encore. Seigneur, nous ne voulons plus vivre crispés. Nous te remettons ce besoin de tout comprendre avant d'avancer, ce besoin de tout régler avant de respirer, ce besoin de tout réparer avant de nous autoriser la paix. Apprends-nous que la paix ne vient pas après le contrôle, mais souvent après le lâcher-prise. Il y a ici une vérité difficile à accepter. La culpabilité aime le contrôle parce qu'elle croit que souffrir davantage réparera davantage. Mais ce n'est pas la souffrance qui guérit, c'est l'amour reçu. Seigneur, aide ce cœur à accepter d'être aimé sans condition préalable, sans auto-punition, sans mérite à prouver. Nous te remettons cette illusion que porter le poids éternellement serait une preuve de sérieux. Aujourd'hui, nous choisissons une autre voie, celle de la confiance fragile mais réelle. Confiance que tu vois plus large que notre faute. Confiance que tu travailles même quand nous ne contrôlons plus. Confiance que tu peux tenir ce que nous lâchons. Alors maintenant, je t'invite à faire un geste intérieur très simple. Pas spectaculaire, pas dramatique. Imagine que tu tiens quelque chose de lourd dans tes mains, quelque chose qui t'a coûté beaucoup d'énergie. Et doucement, sans le jeter, tu ouvres les mains. Tu ne nies pas ce que c'est, tu ne l'effaces pas, tu le déposes. Seigneur, je dépose devant toi ce que je n'arrive plus à porter. Je dépose le besoin de contrôler le regard des autres. Je dépose le besoin de réparer toutes les blessures en une fois. Je dépose le besoin de me prouver digne de la paix. Je dépose ce qui m'épuise. Apprends-moi à faire confiance à ton rythme, à ton travail silencieux, à ta patience plus grande que la mienne. Quand je ne vois rien bouger, empêche-moi de reprendre le poids par peur. Quand le silence revient, rappelle-moi qu'il n'est pas vide, mais habité. Seigneur, il y a ici une peur cachée. Si je lâche, tout va s'effondrer. Mais aujourd'hui, nous affirmons doucement, ce qui est remis entre tes mains ne se perd pas. Même si la réparation est lente, même si certaines relations ne reviennent pas, même si tout ne se répare pas comme nous l'aurions voulu, tu restes présent, tu restes fidèle, tu es capable de faire naître la paix là où nous pensions qu'il ne restait que des ruines. Apprends à ce cœur fatigué, à vivre sans être constamment sur la défensive, à dormir sans surveiller, à aimer sans s'auto-condamner, à avancer sans se punir à chaque pas. Nous te remettons aussi la peur de recommencer, la peur de refaire une erreur, la peur de ne jamais être vraiment libre. Seigneur, nous ne demandons pas l'absence totale de risque. Nous demandons le courage d'exister malgré lui. Apprends-nous à vivre sans le poids permanent de la faute passée, à laisser le passé être passé, sans l'oublier, mais sans le laisser gouverner chaque décision. Aujourd'hui, nous faisons un choix intérieur. Nous cessons de nous battre contre nous-mêmes. Nous cessons de porter ce que tu n'as jamais demandé que nous portions seuls. Nous acceptons que la guérison soit un chemin, pas un verdict instantané. Seigneur,
garde ce cœur pendant qu'il apprend à lâcher. Quand l'ancienne culpabilité voudra reprendre le contrôle, rappelle-lui doucement « Tu peux me faire confiance ». Rappelle-lui que la paix se construit parfois lentement, mais qu'elle est réelle. Et maintenant, dans ce silence intérieur, laisse cette phrase s'installer doucement en toi. Je ne porte plus tout seul ce qui m'épuise. Respire, ne force rien. Laisse simplement cette vérité descendre. Nous arrivons maintenant à un moment différent. Pas un moment spectaculaire, pas un moment bruyant, mais un moment calme. Un moment où l'âme peut enfin poser le sac. Après avoir reconnu la faute, après avoir nommé la douleur, après avoir traversé la honte, après avoir appris à lâcher le contrôle, il reste une question essentielle. Comment continuer à vivre maintenant? Parce que la paix ne consiste pas à tout effacer, mais à changer la manière de marcher avec ce qui reste. Seigneur, maintenant, nous ne venons plus pour demander. Nous venons pour recevoir. Recevoir une posture nouvelle. Recevoir une façon différente d'habiter notre vie. Recevoir une paix qui ne nie pas le passé, mais qui empêche le passé de gouverner l'avenir. Il y a ici un être humain qui a trop longtemps vécu penché en avant, comme s'il devait toujours se justifier, comme s'il devait toujours réparer, comme s'il devait toujours prouver qu'il a compris. Aujourd'hui, Seigneur, redresse ce cœur. Pas dans l'orgueil, pas dans l'oubli, mais dans une dignité restaurée. Apprends-lui à se tenir debout sans arrogance, à marcher sans se cacher, à respirer sans se condamner. Seigneur, nous te demandons maintenant de sceller ce qui a été déposé. Sceller la confession sans la rouvrir sans cesse. Sceller la douleur sans la nier. Sceller la culpabilité pour qu'elle ne revienne plus comme une dette infinie. Nous ne voulons pas d'une paix fragile qui s'effondre au premier souvenir. Nous demandons une paix habitable. Une paix qui tient même quand la mémoire revient. Une paix qui ne dépend pas de l'oubli, mais de la présence. Seigneur, enseigne à ce cœur qu'il n'est pas défini par son pire moment. Il est défini par ce qu'il devient maintenant. Apprends-lui à se parler autrement. Quand la voix intérieure dira « Tu n'es pas digne », réponds par ta vérité. Tu es encore en chemin. Quand la peur dira « Tu vas refaire la même erreur », réponds par ta sagesse. Tu n'es plus le même. Quand la honte dira « Tu n'as pas le droit à la paix », réponds par ton amour. La paix est un don, pas une récompense. Seigneur, nous te demandons une nouvelle posture intérieure. Une posture où l'on avance sans se fouetter. Une posture où l'on apprend sans se détruire. Une posture où l'on assume sans se haïr. Il y a ici un être humain qui a porté trop longtemps le rôle de juge envers lui-même. Aujourd'hui, nous déposons ce marteau. Nous acceptons d'être apprenants, pas condamnés. Seigneur, donne à ce cœur le courage de vivre sans se définir par sa faute. De construire sans rester prisonnier du passé. D'aimer sans se croire dangereux. Apprends-lui à poser des limites saines, non pas par peur, mais par respect de soi. Apprends-lui à demander pardon quand c'est nécessaire, sans se dissoudre dans la honte. Apprends-lui à accepter que certaines choses ne se répareront pas, et que cela ne signifie pas que sa vie est finie. Seigneur, maintenant, nous voulons sceller cette prière dans une parole simple, respirable, vraie. Pas une phrase magique, une vérité intérieure. Je ne suis plus obligé de porter ce poids pour exister. Laisse cette phrase descendre. Ne la répète pas vite. Laisse-la trouver sa place. Il y a un futur possible, qui ne commence pas par l'oubli, mais par la paix.
Un futur où l'on avance avec humilité, sans se traîner. Un futur où l'on se souvient, mais où l'on ne se condamne plus. Seigneur, bénis ce futur-là. Bénis les matins où la culpabilité tentera de revenir. Bénis les nuits où la mémoire sera lourde. Bénis les moments de doute. Donne à ce cœur des repères simples. Respirer. Revenir à toi. Ne pas s'auto-détruire. Quand la paix semblera fragile, rappelle-lui qu'elle se construit jour après jour. Quand la fatigue reviendra, rappelle-lui qu'il n'a plus à tout porter seul. Seigneur, nous ne te demandons pas une vie parfaite. Nous te demandons une vie vivable. Une vie où l'on peut tomber sans se perdre. Une vie où l'on peut apprendre sans se condamner. Une vie où l'on peut aimer sans peur constante. Maintenant, prends quelques secondes de silence. Respire lentement. Sens ton corps. Sens ton cœur. Tu n'as rien à prouver ici. Rien à corriger maintenant. Seulement être. Seigneur, nous te confions ce cœur pour les heures qui viennent, pour les jours à venir, pour les décisions futures. Que ta paix ne soit pas un souvenir de prière, mais une compagne de route. Et si un jour la culpabilité revient frapper, qu'il sache quoi faire. S'arrêter, respirer, se souvenir qu'il n'est plus seul. Revenir à toi sans se juger. Nous fermons cette prière non pas par un cri, mais par un repos, par une confiance sobre, par une espérance réaliste, par une paix qui n'est pas parfaite, mais suffisante pour avancer. Amen.